Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит! Дьокуускай куораппыт кэрэ-бэлиэ сирдэрин, уруккутун уонна билиҥҥитин, эһиэхэ сирдьит буолар бу Дьокуускай биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги биэриибитигэр куорат баай памятниктарын, баай историятын кэрэһилиир памятниктарын тустарынан уонна кэпсээ миэхэ Дьокуускай бырайыак уонна аудиогид уонна бу Емельян Ярославскай аатын аатынан музей дьиэтиттэн дьиэтин туһунан биһи бүгүн сэһэргэһиэхпит. Онон чаас аҥаара биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар ыҥырабыт. Биэрибит ахсын көрөөччүлэрбитигэр ыйытыы биэрэбит. Ол курдук бу ыйытыыны биһиэхэ культурнай нэһилиэстибэ памятниктарын харыстыыр Саха Республикатын департаменын салайааччыта Николай Афанасьевич Макаров биэриэҕэ. Үтүө күннэн. Үтүө күннэр. Аха, дьэ Николай Афанасьевич, ыйытыыбытын. Күндү доҕоттор, бүгүҥҥү биһи ыйытыыбыт диэн биһи Дьокуускай куораппыт биир биллэр памятнига Шергин шахтата диэн федеральнай таһымнаах памятник дириҥэ төһө буоларый? Ол ону эппиэттээбит киһиэхэ биһи кыракый бэлэхтээхпит. Дьэ ол курдук, күндү көрөөччүлэрбит 894 279 Хүрбэкки 62 нүмергэ ыйытыыга эппиэккитин күүтэбит. Дьэ кэпсэтиибитин саҕалыахха. Ол курдук Николай Афанасьевич сахабыт сиригэр дьэ хас памятник баарый? Барыта сокуон хараҕынан харыстанар судаарыстыбаннай реестргэ киирбит 1852 памятник баар. Тыһыынчаттан тахсата биллэн турар археология. Арахсыытын көрдөххө дөссө саамай үрдүк таһымнаах памятниктарынан ааҕыллаллар федеральнай таһымнаах памятник диэн. Бу биһи олорор дьиэбит Емельян Ярославскай дьиэтэ федеральнай таһымнаах памятникка киирэр. Оннук 127. Уоннааҕылар барыта региональный диэн уонна местный диэн арахсаллар. Дьэ бу памятниктартан Дьокуускай куораппытыгар хас баарый? Уонна олох былыргы памятник, бастакы памятник ханныгы аттын этэй? Биллэн турар, үгүөрү элбэх памятник Дьокуускай куорат иһигэр баар. Ол биричиинэтин буолар Дьокуускай куорат былыргыта историята. Биһи билэбит, Дальневосточный федеральный округка Дьокуускай куорат биир хаамый былыргы дьон олорбут сирэ буолар. Тэҥнээн көрдөххө, Хабаровскай куорат 1858 сыллаахха, Владивосток 1860 сыллаахха, Улан-Удэ 1666 сыллаахха, Чита 1653 сыллаахха тэриллэн тураллар, онтон Дьокуускай куорат 1632. Барыта холбоон 308 хокуон хараҕынан эмиэ харыстанар реестрэ киирбит памятниктаахпыт. Онтон 232-тэ археология, Биэһин аҕыһа биирдиилээн скульптурнай памятниктар уонна архитектура памятниктара уонна 19 ытыктанар сирдэр. Барыта 308. Дьэ, онтон бу Дьокуускай куораппытыгар оттон Сахабыт сирин чулуу бу киэн туттар дьоммутугар, үлэһит дьоммутугар анаан бу мемориальнай доскалар диэн бааллар. Аха, кинилэр үлээбит сирдэригэр, олорбут сирдэригэр. Дьэ, бу маны ыйааһыҥҥа холобура туох ирдэбиллэр ааһалларый? Бу Дуоскалар, өйдөбүнньүк бэлиэлэр реестргэ киллэрилбэккэ сылдьаллар. Кэлин үлэ бардаҕына, экспертиза оҥоһулуннаҕына киллэриэххэ сөп гынан баран, билиҥҥи туругунан биир даҕаны дуоска хокуон хараҕынан харыстаммат. Биһи көрбүтүнэн өттүн үһүс федеральный хокуон диэннээхпит. Оннун туруга туох наада диэн. Улахан ирдэбил улахан билигин арылла илик. Онно олохтоох дьаһалтаны кытары сүбэлэһэн баран, онно көрүллэн баран ыйаныахтарын сөп. Онтон хайдах салгыы көрөр истэр эбит буоллахха, манна сокуон реестргэ киирбэтэхтэринэн сибээстээн, бу ыйаабыт дьоннор, иирбит дьоннор бэйэлэрэ көрүөхтэрин истиэхтэрин сөп диэн иннэ сокуон көҥүллүүр кинилэргэ. Онтон дьэ реестргэ киирэллэр эбитэ буоллар, ону харыстыыр, көрөр, истэр ремоннур, реставрациялар хорук биһиэхэ департамеҥҥа үктэриллиэн сөптөөх. Ол кэлин кырдьык экспертизаны бардахтарына. Ону анал экспертнэй хамыыһыйа көрөн киллэрэр буолаа дии. Онно культура министерствота Россия киэнэ анал дьоннору үөрэтэр, аттестованный диэн аттестация биэрэллэр, лицензия биэрэллэр. Ол дьоннор буоллаҕына кэпсэттэххэ, хорудах биэрдэххэ кинилэр үөрэтэн көрөллөр. Уонна бу бэлиэ, бу эбэтэр архитектура дьиэтэ, эбэтэр памятник сыаната улахан эбит, сыанабыла. Онон хокун хараҕынан харыстанан сөбүттэн биһиэхэ киллэрдэхтэринэ биһи департамент салайааччытын бирикээһинэн харыстабылга ылабыт. Ол бирикээс таҕыста даҕаны бу памятник хокуонунан харыстанар диэн хокуон үлэлээн киирэн барар. Хэп, аны буллаажа бу памятниктары тиэттибитчи ханнык тэрилтэлэр холобура көрөллөрү, истэллэри, өрөмүөн ыыталлары. Ити улахан билиҥҥи турукка улахан кыһалҕалаах эйгэбит буолар. Билиниэхпитин баҕарабыт биһиги республика үрдүнэн бу тыһыынчаҕа 152 памятниктаахпыт диэн эттин дии. Онтон онтон тахха бырыһыаннара туох да хаһаайыттара суохтар. Билим буоллаҕына биһиги республика прокуратуратын кытары үлэлэһэммит, сокуону үөрэтэммит, бу памятниктар хаһаайыттаах буолуохтаахтарын үлэтин ыыта сылдьабыт. Ол буоллаҕына билигин сыҕарыйан эрэр. Сотору кэминэн биһи үгүс памятниктарбытын хаһаайыттарын булаттааммыт онно хорудах биэрэммит олорго үктэриэхпит дии саныыбын. Онтон Мин итиннэ буоллаҕына кыһалҕатын көрөбүн памятник туруоруох иннинэ, памятнигы харыстабылга сокуонунан ылыах иннинэ бу кэни кинини ким кэлин көрүөхтээҕин, истиэхтээҕин, ким бас билиитигэр киириэхтээҕин ону быһаарыахха наада диэн. Билиҥҥи холоро биһи элбэхтэ кэтиллэбит памятнигы туруорабыт, ол кэнниттэн толкуйдуубут. Ким көрүөхтээҕ истиэҕэй, ким ремоннуохтааҕай, сайын аайы ким тула иһибэккэ олордуохтааҕай, онно тохтоон хаалабыт. Оччоҕо инникитин бартын оҥорон, көрөн, оннук. Оннук. Сквер тутар буоллаххына, бу сквери ким көрүөхтээҕэй, ким ремоннуохтааҕай, маһын отун ким бүөбэйдиэхтээҕэй, ону барытын быһааран баран биирдэрэ туруорар ордук этэ. Билигин онно биһиэхэ сүбэлэһии буоллаҕына, кэпсэтии буоллаҕына инньэ диэн ирдиибит. Оннук гынан диэн. Дьонтон бу волонтердар диэн араас эйгэ битиэр волонтердар диэн бааллар, ол курдук култуура волонтердара диэн бааллар. Дьэ бу хамсааһыҥҥа хайдах киирэбитий? Биһиги бу дойду үрдүнэн добровольчество диэн, культура волонтердара диэн хамсааһыннар улахан оруолу оонньуу буоллулар. Биһиги битигэр чуолаан эмиэ харыстыырга, сөргүтүргэ, ремоннуурга, холоро былырыын биһи республикатыгар Суорун Омоллоон фест диэн памятниктары харыстыыр отделение тэрийбит Руслан Васильевич Васильевтэн халааччылаах хамсааһын үөскээбитэ. Олор элбэх памятнигы ремоннаатылар, быйыл эмиэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ол эрэн биир уратыта диэн балар объекты культурного наследия эбэтэр реестргэ киирэн сокуонунан харыстанар памятниктары биһи көҥүлэ суох ремоннур кыахтара суох. Ол уратылаахтар. Ол эрэн барытын билигин ремоннулар. Хас да памятник биһи өрө туттубут. Чуолаан Чөркөөххө, Тааттаҕа иккини, манна биири, Намҥа ремонт таҕыста, Дружба музейыгар Суоттуга ремоннаатылар. Онон ити бара турар. Ону хайдах сыстыахха сөбүт буоллахха, онно портал бар. Сайт бар. Онно киирдэххэ волонтер культура диэн отделениелаах. Онно бэйэҥ кааскыйгын, бэйэҥ тускунан хайыы даанны киллэрэн, онно ньиэхэ нүөмэр биэрэллэр. Онтон проект саҕаланар. Боростуойу быһаардахпына, олор буоллаҕына волонтер культура мустаммыт, бу скверер муннаахпыт, бачча чыһылаттан бачча чыһылаҕалы баар буолуҥ эбэтэр көмөлөһүҥ диэн. Оччоҕуна эйиэхэ сообщение кэлэр. Ону дьэн көмөлөһүөххүн сөп, это бириэмэтэ суох буоллаххына бырастыы гынан бириэмэм суох диэҥин онно этиэххин сөп. Ол курдук үлэлиир ол. Олус интэриэһинэй эбит. Билиги ааҕарбытынан билигин регистрацияламмыт үс сүүсчэкэ волонтер бар диэн ол элбиэн сөптөөх уонна тустаах. Олус интэриэһинэй эбит. Онтон бу дьэ көрөөччүлэрбит эмиэ интэриэһиргээбиттэрэ бол ол курдук сайтка киирэн бэйэлэрин сайаапкаларын түһэрэн биэриэхтэрин сөп эбит. Мин волонтербун регистрацияланыахтарын наада. Онтон дьэ үлэлээн киирэн барыаҕа ол система бэйэтэ таххар. Дьэ онтон бу холобура омук сирдэригэр бронзаттан оҥороллор дии бу киһиэхэ анаммыт памятнигы диэн онтон дьэ бу Саха сиригэр Дьокуускай куоракка. Кэлин бүгүн ити манна кэлиэмэҕэ иннинэ биир памятник туруорутун мунньаҕар сылдьан кэллим. Памятнигы туруоруу эйгэтэ, үлэтэ биһи республикатыгар үрдээн сайынна кэлиҥҥи сылларга. Элбэхтэ туруорар буоллубут, элбэх үлэни ыытар буоллубут, үйэтитиигэ болҕомтобутун үгүстүк хатыыр буоллубут. Ити үчүгэй. Ол эрэн буоллаҕына, били өссө марка испытывать количество состоит из качества диэн ол буоллаҕына качестволаах буолуохтаах диэн ирдэбил. Онон биһи эмиэ департамент бу памятник маннык көстүүлээх буолуохтаах диэн ирдээбэппит, ирдиир кыахпыт тоһох. Ол эрэн буоллаҕына харыстабылга ылар түгэн кэллэҕинэ, холоро элбэх памятнигы туруоран баран харыстабылга ылыахтарын баҕараллар. Онно дьэ биһи кыттыһабыт. Оннук буолуохтаах, маннык ирдэбилгэ эппиэттиэхтээх, маннык көстүүлээх буолуохтаах диэҥҥэ ол эйгэҕэ. Итиннэ мин билэрбинэн республика үрдүнэн бу үрдүнэн бу маннык памятниктары сыанабыл биэрэр уонна маннык көстүүлээх буолуохтаах диэн хамыыһыйалар биир кэлимсэ хамыыһыйа суох, хас памятник аайы туспа комиссия тэриллэр. Ол үлэтинэн барар. Кэлин ити ааҕарбынан элбэх ыйытыылар үөскүүллэр. Тоҕо памятник маннык турда, манна турда, маннык көстүүлээҕий, тоҕо олороруй, тоҕо турарый, ат тоҕо таһуоҕуй, тоҕо аттааҕый диэн буоллула. Итиннэ мин тоҕоостоох буолуота баҕар республиканскай биир комиссия тэрийэр биир эппиэтинэһи сүгэр хамыыһыйа баар эбитэ буоллар хайдах буолуо эбитэ буолла диэн бэйэм токуйдубун. Дэ Николай Афанасьевич иһитиннэриин иһин махтанабын. Оттон өссө кэпсэтиибитигэр эргиллэн кэлиэхпит. Онтон дьэ бу Емельян Ярославскай кини бу олорбут дьиэтэ эмиэ памятник буолар. Биһиги күндү көрөөччүлэрбит биэриибит салҕыы баран иһэр. Ол курдук оттон эрдэ биэрии иннигэр эппитим курдук, ааспыт сылга киин куораппыт былыргытын, былыргы дьиэлэрин билэргэ анаан кэпсээ миэхэ Дьокуускай диэн бырайыак үлэҕэ киирбитэ. Бу бырайыак туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсиэҕэ Виктор Борисович Борисов, Россия Мин история музейын комплекс культурнай сырдатар үлэҕэ уонна экскурсияларга салаатын методиһа. Дьэ бу ханнык платформаҕа оҥоһуллубутай уонна сыалын-соругун туһунан билиһиннэриэҕэ. Чэрэ? Виктор Борисович, үтүө күннэр. Дьэ бу сыалын-соругун бу проект туһунан. Оттон кэпсээ миэхэ Дьокуускай диэн проект биһиги үлэһиппит Евсеева Лада Петровна проега буолар. Бу проегынан кини директоммута хенератта. Окунан баран бастаан атын диэн ааттаахтар этэ, ити проект атын этэ, окумар ааспытылтан ити проега олохо киллэрэн түөрт аудиогид оҥоһулунна. Ити аудиогид диэн ити аудиогидтар Easy Travel диэн платформа бааллар. Ким баҕарар киирэн «Расскажи мне Якутск» диэн хоруйан киирэн көрүөн сөп. Онно буоллаҕына ол аудиогиды туһанан ити онно маршруттар бааллар. Анал маршруттар, ол анал маршруттарынан куорат устун бэйэтэ наушник кэтэн баран дьиэн бэйэтэ. Итинник аудиогид наадата диэн бу биһиги Дьокуускай куораппытыгар дьон историяны билэригэр диэн уонна буоллаҕына бу билиниэххэ наада ити гид үлэтэ бу биһиги куораппытыгар аһар күүскэ туруоруллубатах холобура биһиги куораппытыгар ыалдьыттыы кэлбит дьоннор гид буолалларыгар били оннук мэһэйиини үөскээбэтин диэн итинник аудиогидтары токуйдааппыт. Онтон көрдөрүөхпүтүн сөптү холобура бу телефоммутуҥа ханнык сирэйгэ киирэммит, страницаҕа киирэммит биһиги билсиэхпитин, көрүөхпүтүн сөбүй? Холобура мин көрдөрүөхпүн баҕарабын бу ким диэн не хлебом единый единым диэн аудиогиды ол курдук бу аудиогидка бу Дьокуускайга бар итэҕэллэр дьиэлэрэ киирдилэр уопсайынан дьиэлэрэ он икки часовня биир кылабыыһа еврей кылабыыһата уонна уопсайынан 15 объект холобура ханнык баҕарар тугу талабыт онно биир объегы баттыыбыт оччоҕо кини туһунан арчы дьиэтэ бу холобур таҕыста манна буоллаҕына бу объект ис хоһооно туох үлэлээҕэ тахсар текса он таһынан буоллаҕына бу аудиолаах холобура бу бу холобур манна хаҥараммын көмөлөспүтүм оҥоһулларыгар Тексты нигин ким ааҕарый манна? Текстин буоллаҕына бэйэбит холобур аудиогид оҥостор киһи ааҕар ааҕан диктофоҥҥа ааҕан ыытар уонна материалын эми бэйэтэ хааскытын бэйэтэ ыытар холобура операторга Холобура манна баҕалаах бу көрөөччүлэрбит эмиэ ник бэйэлэрин баҕаларынан бу маннык бырайыакка кыттыахтарын сөп дуо? Ким баҕар кыттан сөп. Ким баҕар кыттан сөп уонна биһи хаамай үөрэрбиттэн оҕолор кытталлар. Оҕолор бу кытталларыгар бу куораппыт историятын билэллэр бу олох туһалаах. Тоойдоххуна бу тон школаҕа историятын үөрэтэр обязательно дисциплина суох буоллаа ол иһин итинник билбэт киһи элбэх бэйэтин. Дьэ, олус интэриэһинэй иһитиннэрин иһин махтанабын, Виктор Борисович. Онтон дьэ, күндү көрөөччүлэр биһи биэриибит эмиэ салҕыы баран иһэр. Ол курдук, Емельян Ярославскай олорбут дьиэтигэр биһиги бу быһа эфир тахса сылдьабыт. Бу туһунан, бу дьиэ туһунан биһиэхэ билигин кэпсиэҕэ бу Саха Емельян Ярославскай аатынан Саха музейын директора Николай Дмитриевич Бугаев үтүө күннэн. Аха, дьэ бу дьиэ-уот туһунан бу кини олорбут дьиэтин кыратык көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххэ. Биһиги музейбыт 1911 сыллаахха бу билигин Пушкин библиотекатын дьиэтигэр киирбитэ. Онно музей уонна библиотека аһыллыбыттара. Ол дьиэҕэ бу ыраахтааҕы былааһа бу үлэһиттэр олордуннар диэн олбуорун иһигэр бу дьиэни 12 сыллаахха туттарбыта. Бу дьиэҕэ 1915 сыллаахха Емельян Ярославскай кэлэн олохсуйбута бу икки хоһугар. Манна кини эрэ кини олорор буолан манна бэйэтэ революционный кружоктар аспыта, подпольнай. Ол онно Максим Амосов, Платон Ойунскай, Исидор Барахов, Сергор Орджоникидзе, Степан Аржаков, Степан Васильев бары бу дьиэҕэ кэлэннэр, мустаннар бу хайдах олохпутун уларытабытый диэн революция туһунан элбэх кэпсэтиилэри ыыппыттара. Онтон бу дьиэҕэ дьиэ билим биһиэхэ эмиэ выставочный зал буолан турар. Манна бастакы экспонаппыт бар бу биһиги музейбыт эһээтэ диэн турар бу аарыма оҕус Чочу нэһилиэгиттэн булуллубут оҕус бу 1816 сыллаахха маны булбуттара уонна 1887 сыллаахха биһи музейбыт баар буолбута. Онон бу биһиги эһээбит диэн аттыбыт. Онтон музейбыт бэйэбит основной дьиэбит, историческай дьиэбит 1926 сыллаахха Максим Кирович Аммосов туруорсан бу ол дьиэни биэрбиттэрэ биһиэхэ. Онтон билигин этэр буоллахха хомойуох иһин диэбит бу туруга мөлтөөтө, онтон сүүсчэкэ сыл ааста. Билин диэбит аварийный буолан турар, онон бу кулун тутар бастакы күнүттэн дьиэбитин сабаары турабыт. Онон бу биһини көрөр дьоннорго этиэхпин баҕарабын, кэлэн баһаалыста музейбытын көрүн, билигин бу экспозицияны уже киһи кэлин көрүөхүт суоҕа. Саҥа дьиэбит ремонт астаҕына онтон ремоҥҥа биһи эрэнэбит. Өр буолар ремонт? Билигин онтон правительствоны кытта проектно-сметная документация диэҥи үлэлии сылдьабыт. Бу проектно-сметная документациябыт үбүлүннэҕинэ биһиги федеральный программаҕа, региональный программаларга кыттаммыт реставрация оҥоруохтаахпыт. Биллэн турар, дьиэбит эргэ буолан уонна кирпиччэ буолан бу боростуой ремонт буолбат, реставрация буолар, онон кэмэ уһуура уһан кэҥин уһун сөп диэн этиэххэ сөп. Онон күндү көрөөччүлэрби бу Емельян Ярославскай аатынан Саха музейын кулун тутар манныгы күнүгэр диэри кэлэҥҥит көрүөххүтүн, билсиэххитин сөп. Онтон Николай Дмитриевич көрдөрүөххэ көрөөччүлэрбитигэр бу дьиэни. Бу дьиэни көрдөрүөххэ аха. Бу манна бу история турар бу дьиэ бэйэтэ эппитим курдук 1912 сыллаахха тутуллубута, 1915-17 сыллаахха манна Емельян Ярославскай олорбута. Онтон 1960 сыллаахха дьиэ федеральный памятник буолбута Союз саҕана. Онно 1966 сыллаахха бу дьиэ бу местаҕа кэлэн олбуор иһигэр кэлэн көһөрүллүбүтэ. Уонна 1900 2012 сыллаахха манна реставрация ааспыта бу дьиэ. Онон буллаҕа бу дьиэ холор ол бу истиэнэтэ барыта бу ааннара көрөргүт курдук уруккутунан турар. Бу икки оһохтоох холобур бу манна бу голландскай оһох баар. Бу тигр бэйэтэ өссө бэйэтэ историялаах буолан бу көһөрөммүт бу манна оҥооммут көрдөрөбүт. Онтон эргэрбит эрээри бэйэтэ музейный бэйэтэ историялаах буолан бу манна турар. Оннотон бу тигрбыты. Дьон кэлэн манна тигры көрөн, бу кииппитин көрөн, оҕо хастарын саныыллар уонна оҕо сылдьан сылдьыбыттарын саныыллар. Онон бу олус интэриэһинэй буолуон сөп көрөөччүлэргэ. Уонна бу пандемия биллэн турар биһиэхэ элбэх харчы ону элбэх куһаҕаны аҕалла диэн этиэххэ сөп. Оттон аҕа бу үллэрэ сыл биһиэхэ 82 тыһыынча киһи буоллаҕына былырыын 51 тыһыынча киһи кытта уонна мероприятие оҥорбут имэ олус кыччаата. Ол эрээриттэн биһиги таах олорбокко вот бу интернет ситимигэр үлэлээтибит. Холобур Инстаграмҥа Подписчиктарбыт ахсаана 5 төгүл элбээтэ. Аҕыс выставка оҥордубут, виртуальнай 5 виртуальнай экскурсия оҥордубут. Уонна бу интернет ситимигэр күүскэ үлэлээн эрэбит. Билигин даҕаны үлэлии туруохпут. Ол оннуттан кэккэ ыарырҕатабыт. Ол тоҕо диэтигэр холобур бу техника бут өттүгэр, компьютер өттүгэр эмиэ вопростар бааллар. Олор эрэртэн ити вопростар эмиэ үлэлии сылдьабыт. Уонна бу памятниктар тустарынан этэр буоллахха биһи бу Николай Афанасьевтаах саҕалаабыт памятник проектара «Сохраним памятники» олус элбэх үтүөнү аҕалла биһиэхэ. Бастакынан биһиги Ил Дархаммыт дьиэ кэргэнэ Асиль Сергеевичка дьиэ кэргэнэ биһиги памятникпытын ылан Чөркөөххө мельница Тапчанка диэни ремоннаабыттара. Олу көрөн, бу үчүгэй холобуру көрөн Таатта предпринимателлара, федеральнай органнар эмиэ кыттаһаннар билигин холобур биһиги памятниктарбытын күүскэ үлэ бара турар. Былырыын эмиэ буолбута, былырыын бу налоговая служба улахан үлэни ыыппыта уонна памятниктарбытын восстановибыта. Онон буллаҕына олор бу государство өттүттэн эрэ буолбакка, бу общественность, норуот өттүттэн ити волонтердар өттүлэриттэн көмө кэлэрэ киһини олус үөрдэр. Уонна биһиги бу маннык үлэлэммит үөрэбит тоҕотугар дьон кырдьык даҕаны бээтин историятын, бээтин бу киһи тутан хабар историятын виртуальнай эрэ буолбакка хаалларары гынара уонна онно үлэлиирэ олус үөрүүлээх киниэхэ. Өссө көрдөрүөххэ салгыы. Аха. Онтон бу манна көрөбүт бу былыргы мебель хайдах буоларын. Бу барыта онтон ол барыта ол кэм кэнэ только отон сороҕо бу кырдьык Емельян Ярославский кэнэ сороҕо буллаҕына ол кэмнээҕи мебель диэн этиэххэ сөп. Бу манна бу хлор. Көрдөрүөххэй. Бу ер хосторо буолар диэн. Бу оһох голландскай оһохторо турар. Бу бу манна хлор бу утуйар сирдэрэ уонна бу оҕолоро кыыстара манна төрөөбүтэ кэлин буоллаҕына улахан союзка биллэр скульптор буолбута. Уонна оттон Емельян Рыскай аатынан аатын бу биһиги музейбытыгар биэрэннэр Емельян Ярославскай улахан союзнай үлэҕэ сылдьыбыта уонна хаһан даҕаны Саха сирин умнубатаҕа, музейын умнубатаҕа. Ленинград куораттан биһиэхэ научнай үлэһиттэри ыытар этэ, коллекциялары ыытар этэ уонна холобур ити Степан Васильевы туһунан Сталиҥҥа уһурук уруйан турар бу Степан Васильев дьиҥнээх революционер киһи биһини Серго Жаникидзе таһаарбыт уола уонна бу репрессияҕа түбэспитигэр ол сурук уйан турардаах Сталиҥҥа бу партийнай хонтуруолу оҥоруоххайын онно НКВД бу боппуруоһу бэйэтэ өссө үчүгэйдик көрөн Степан Васильев дьыалатын үчүгэй көрбөтөҕүм эрээри бу кини буруйа суох буолуохтаах диэн Сталиҥҥа холуурунук сурук суруйан турар. Онон буолла ол кэмҥэ оннук суруйар тон сэрэхтээх бөҕө буоллаҕа дии. Ол эрээри бу кырдьык даҕаны Емельян Ярославскай бу бэйэтэ үөрэппит, ииппит дьонун туһугар кыһаллар этэ. Уонна оттон бу бэйэтин музейыгар эмиэ олус кыһаллан үлэлиир этэ. Онон буоллаҕа бу биһи музейбыт бу дьиэтин көрөн, харайан, тутан сылдьабыт. Уонна оттон бу дьиэ федеральный памятник буолар. Онон буоллаҕына элбэх маннык ирдэбиллээх. Ол ирдэбили барытын биһи толороммут. Кырдьык даҕаны бу Емельян Ярославскай үтүөтүн үтүө аатын хааллараары көрүөхтээхпит диэн саныыбын. Дьэ, онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөххэйин бу Емельян Ярославскай хаартыскаларын, кини тус хаартыскалара манна бааллар. Биһиги музейбыт Музейбыт билигин 10 чаастан 5 чааска үлэлиир. Понедельник, вторник санитарнай обработка күннэрэ, 2 күн санитарнай обработка уонна ол иһин бу МРМ это бу кэлэҥҥит көрүн диэн. Онтон реэкспозиция буолуоҕа уонна ол главный корпус сабылыннаҕына элбэх экспонаттарбыт фондохранилище түбэһиэхтэрэ уонна көрөр кыахха суох буолуоҕа. Онон була кэлэн холор көрөн билигин атын биһи эмиэ видеоҕа уста сылдьабыт. Видеоҕа устаммыт бу Саха фильм өссө устуохтаах уонна бэйэбит да эмиэ устубуппут уонна бу краеведтэр эмиэ устаннар бу барытын өйдөбүнньүк курдук буолуоҕа бу маннык экспозиция турбута диэн. Онтон ол сабыллар кэммитигэр биһиги экспонаттарбытын бу пристройбут үлэлиэҕэ. Уонна бу биһиги филиалларбыт, үс улуустааҕы филиалбыт уонна бу куоракка баар филиалларбыт эмиэ үлэлии туруохтара. Николай Дмитриевич бу иһиннэрин иһин махтанабын, үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, ол курдук Емельян Ярославскай аатынан Саха музейын эһиги кулун тутар маннайгы күнүгэр диэри кэлэн билсэн, кини олорбут дьиэтигэр, уонна ти улахан музейбытын эмиэ кэлэн көрүөххүтүн сөп. Онтон дьэ Николай Афанасьевич тан өссө ыйытыахпын баҕарабын, дьэ бу памятниктар инники бу туох үлэ ыытылларый сөргүтүүгэ? Биһиги буоллаҕына памятнигы өрө тутарга, сөргүтүүгэ туох баар ньыманы барытын туһанаатыбыт. Ити Николай Дмитриевич кэпсээтэ «Сохраним памятники» диэн Айсен Сергеевич саҕалаабыт бырайыагын. Ону таһынан олохтоох дьаһалталары кытары, нэһилиэктэри кытары үлэлэһэммит, онно турар памятниктарга үлэ ыыта Ол курдук былырыын биһи суоттааһыммыттан 187 сэрии кэм сэриигэ анаммыт кыайыыга анаммыт памятнигы өрө тардыбыттара, олохтоох дьаһалталар. Оройуоннары кытары кыттыһаммыт онно баар памятниктарга эмиэ болҕомто хатыыбыт уонна билигин федеральнай бюджеты кытары күүскэ үлэлэһэн эрэбит. Билигин баҕар истэл сылдьаргыт буолуо, Хаҥалас улууһугар Дьөппөн нэһилиэгэр Таҥара дьиэтин улахан объега реставрациялыы сылдьыбыт, онно Дьокуускай куоракка казначейство дьиэтин реставрациялыы сылдьыбыт. Ити кабиекка барыта 96 мөлүйүөн кэриҥин федераллартан ылбыппыт. Билин ол үлэбитин хаҕаллыыбыт. Заявкалары ыыттыбыт. Билин буоллаҕына үчүгэй сонуннар кэлэллэр. Ону били хоккубаахата көрүлүкпүт эппэт буоллахпыт. Онон итинник ньыманы туһаныахпыт диэтим. Дьэ, Николай Афанасьевич, биһи биэриибит иннигэр ыйытыы биэрбиппит өссө хатылыахха. Саха сирин биир саамай биллэр памятнига федеральнай таһымнаах шахта Шергина дириҥэ төһөнүй диэни биэрбиппит. Дьэ бу редакторым эттэ Надежда Захарова Намтан сөптөөх эппиэти биэрдэ, онон биһиэхэ биһи киниэхэ анал бирииһи туттарыахпыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бу Дьокуускай биэрииттэн бүгүн олус элбэх бэйэҕитигэр интириэһинэйи арыйбыт буолуохтааххыт. Онон биһиги биэриибитин күн аайы көтүппэккитигэр ыҥырабыт. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.